Nadeszły wakacje, więc najwyższy czas, żeby sobie zrobić słoiki. Po co mi te słoiki, to opowiem Wam za chwilę, ale zacznę od tego, że słoiki nie są moim pomysłem. Ja to jestem takim starym człowiekiem, że jak coś mi się spodoba, to zamiast to jakoś mądrze archiwizować, to ja sobie takie coś drukuję. Proszę bardzo, kiedyś wydrukowałam sobie takie słoiki, bo uważałam, że są ładne, ale nie wiem, kto je zrobił, kiedy je zrobił, więc jeżeli twórca ogląda, to bardzo dziękuję za tą inspirację, są śliczne. Słoiki trzeba pomalować na biało i właściwie wszystko jedno czym. Ważne, żeby pomalować w miarę porządnie. Ja pomalowałam farbą kredową, ponieważ wolę farby kredowe, natomiast jeżeli macie akrylową, to też można. Tak czy inaczej, na szkle maluje się źle. Farba się maże i trzeba przynajmniej zrobić 3 warstwy, żeby było jako tako. Ale jeżeli ktoś jest leniuchem, jeżeli lenistwo to jego drugie imię, jeżeli po 2 przeleceniach farbą dalej jest nie najładniej, a nie chce mi się malować 3. ani 4. raz na biało, no to trzeba zrobić jakiś rzucik, który odwróci uwagę oglądających od tego, że to ideał na pewno nie jest. No dobrze, można by się spierać, że może dużo łatwiej byłoby jeszcze raz albo 2 pomalować na biało, niż odbijać te szablony, a potem myć pędzel, myć szablon, ale wiecie, to jest takie pokrętne myślenie leniucha dekupażysty. I nawet jeżeli tego nie umiem racjonalnie wytłumaczyć, to i tak uważam, że tak, czyli z szablonami było łatwiej. Zanim się wezmę za malowanie różyczek, to szybko opowiem, po co mi te słoiki. Dawno temu w odległej galaktyce zrobiłam takie słoiki i powiedziałam, że one są na petunie, czyli na pety. Świetnie się sprawdzają, bo gdy siedzimy na ogrodzie albo na balkonie i jest wiatr, to popielniczka się zupełnie nie sprawdza. Natomiast taki słoik, jeszcze obciążony jakąś ilością wlanej wody, sprawdza się znakomicie. Peta gasi i jeszcze nic go nie przewróci ani nie przesunie. Teraz poszłam o krok dalej, bo robię takie słoiki 2 albo 3 właściwie co roku i gdy robię grilla, to one służą za taki podręczny śmietnik. Ładnie wyglądają, nic nie widać co jest w środku, a można wrzucić na przykład kostki z kurczaka albo patyczki po szaszłykach. Oczywiście takie słoiki są wielorazowe i służą mi przez cały sezon, ale potem nie ma ich co specjalnie przechowywać czy szorować, po prostu wyrzucam i robię nowe za rok. Takie kręcone, proste różyczki robiłam już w filmach nie jeden raz, więc nie wiem, czy jest co tłumaczyć. To jest mega proste i zawsze się udaje. Ja do robienia różyczek używam takiego dużego dłutka kulkowego, ale jeżeli nie macie, to druga strona pędzla też się świetnie sprawdzi. Ale podrzucę Wam 2 złote zasady, żeby to zawsze pięknie wyszło. Po pierwsze, różyczka nie może być okrągła. To musi być taki kształt tylko do kółka podobne, ale generalnie te boki muszą trochę falować. Po drugie, nie mieszamy farby dokładnie, bo gdy za bardzo wymieszamy, to nie widać tych zawijasów z białej i czerwonej farby i robi nam się wtedy po prostu różowa plama. Teraz będę malowała gałązki i przyda się taki pędzelek z długim i cienkim włosiem. No i tutaj jeżeli mam Wam podrzucić jakąś radę, to trzeba malować gałązki bardzo rozwodnioną farbą, taką lekko pokolorowaną wodą. Wtedy ładnie je ciągniemy, one mają ładny kształt, a pędzel nie przerywa kreski. Te bukiety malowałam w 4 głównych etapach. Po pierwsze namalowałam róże. Potem namalowałam gałązki, czyli te zielone kreski. Teraz uzupełniam gałązki malutkimi różyczkami. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Trafiam mniej więcej w gałązkę albo obok, a w ostatnim etapie domaluję listki. No i to jest malowanie na całkowitego leniucha. Pędzelek skośny po prostu moczę w farbie i odbijam. Moczę i odbijam. A co jest podstawą sukcesu? Oczywiście to, żeby tej farby porządnie nie mieszać. Żeby ten listek był kilkukolorowy, wtedy to wygląda tak malarsko. Jak widzicie, do malowania listków użyłam 2 kolorów zielonego, białego i jeszcze dodaję odrobinę brązowego gdzieniegdzie, bo wydaje mi się, że to dużo ładniej wygląda. A jeżeli gdzieś na słoiku mam bardzo niedomalowane na biało, to jeszcze odbijam dodatkowe listki. Efekt emali, który zrobię na koniec, to nic szczególnego. Malowałam w ten sposób wiele słoików, ale uważam, że to fantastycznie wygląda. A do malowania efektu emali potrzebujemy czarnej farby akrylowej i pędzelka szczecinowego.
Pędzel szczecinowy sprawdza się tutaj najlepiej, bo to jest taki niedokładny pędzel. Jeżeli wasze drugie imię to perfekcja, to może wam to trochę przeszkadzać, ale o to chodzi, żeby te plamy były takie nierówne i wtedy wyglądają bardzo naturalnie. Często w trakcie malowania wydaje mi się, że to brzydko wygląda, że plama jest jakaś krzywa, nienaturalna, brzydko namalowana, może za wielka, ale jak to wszystko skończę, to w kupie całkiem fajnie wygląda, więc zamykamy oczy i jedziemy pędzlem szczecinowym. Ale oczywiście plamy robimy mniej więcej w takich miejscach, gdzie słoik mógłby się obić, stojąc latami na półce i stukając o ściany albo inne słoiki. Gdy wszystko wyschnie, słoików już nie lakieruję, ponieważ tutaj wszystkie farby były matowe, nic mi się jakoś szczególnie nie błyszczy, nie odznacza i myślę, że jest ok. Ale czasami zdarza się, że farby mają taki brzydki połysk, to wszystko sztucznie wygląda i wtedy jeżeli macie ochotę, to oczywiście można całość polakierować lakierem akrylowym matowym. Ostatni etap to takie dodawajki. Trzeba sobie sprawdzić, co jest w szufladzie, co pasuje i można dodać. Ja pomyślałam, że dobrze będzie wyglądała rafia, sizel albo jakiś sznurek. Oczywista oczywistość. Wszyscy wiemy, że drobne detale i dodatki często robią robotę. Więc jeszcze parę rzeczy dokleiłam, żeby całość wyglądała, wiecie, tak bardziej pracochłonnie. Bo jak widzicie, to jest jedno popołudnie. No chyba, że zdecydujecie się pomalować te słoiki na biało 3, 4 albo 5 razy, żeby było idealnie. No to wtedy takie malowanie perfekcjonisty znacząco wydłuża czas zabawy ze słoikami. No i ostatecznie moje, ale też trochę nie moje, bo zainspirowane słoiki prezentują się tak. W sumie to takie ekskluzywne vintage pojemniki na śmieci, ale naprawdę na stole to super wygląda. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i tak jak ja zawsze zbieracie słoiki. Macie ich mnóstwo i one wszystkie czekają na swoje 5 minut. A jeżeli macie już coś gotowego, to koniecznie zróbcie zdjęcie i wrzućcie na Inspirello i Przyjaciele, czyli na naszą grupę na Facebooku, no bo nie ma nic fajniejszego niż cudowna inspiracja. Do zobaczenia!